Gus. Hambur, atap, terbang. Ruang sarap. Plafon juga jebol, Gus. Pip kamar 4. Pip kamar 4 belakangnya. Banjir. Itu loh ini. Biar banjir Bu Karu. Sampai ke kamar-kamar pasien. Nah, lihat dulu keluarga pasien saya ini, rajin-rajin semua. Untung dorang ini inisiatif. Lihat dulu, siring-siring, mau ditutup dorang, mau dikerok dorang, wah ya. Kamar dorang, keluarga dorang penuh dengan air. Anak, untung keluarga pasien saya ini bagus-bagus semua ini. Entah apa cara dorang, pokoknya air biar nggak masuk ke kamar lagi.